mâpoine ramme du pethâu di kau lei. Matthew 7 gu 7 gene rang ze, kie lau, ningnui je pei gu lei, peu lau, ningnui ngau gu lei, gekeu lau, ningnui je lat kai bu lei, kacheu lei. Anui ’nsang makbe lui gene, Hera â ne mâ kechei cheine mâpoine ramme ge ’nsang du anui je ngua tâtew ’nsam nei lei be ze, ’nnum tew hung ze ’nnum tew lak ze bam de lei. Kane nang gu mâ poipoine ramme ze Hera dage pau gai ra ngau rau di se lau. ’Ndaikau tew tew bam leu su du, Hera hanggene mâ leine ze mâ poine ’mpia lei, Hera mipie gene mâ poine ’mpia lei. Mipui hangkat ne pastor dage acheu ze neu lei, I Hera dage mâ kena kie nei lei, chize kie dau wi mei. Daulak ti zai ne karune kie ra de lei, cheu ze pastor dage neu de lei. Aize pa Hera ’ndaigum kau mei chî makbe ziegene de lei. Kane Hera â ne ’nggia gai chibe peu, anui ne kiebe suane kie ze pei neibe peu lei. James 4 gu 2 gene rang ze, nang ngau mak lei, pelama nang kie mak pei dazeu, ze rang lei. Chidaze ’nnum kamibe ne kie zu lau, pelama nang ne kiebe ze Hera ne luneibe daseu.